Maria Louise Høegh Svendsen Amaarutisarsiorfimmi Qullissani 1953-imi inunngorpoq. Qullissallu 1972-imi matuneqarnerata kingorna Sisimiunut nunassippoq qatanngutini nooqatigalugit. Qullissat matuneqarnerat tamatumalu kingorna Sisimiunut nuunneq pillugit Maria Louise Høegh Svendsen maajimi 2022-mi immiunneqarpoq. Qullissat inuerutitinneqarneraniit ukiut 50-inngulersullu. Qullissat Qeqertarsuup kangiatungaata avannaatungaaniippoq, Qeqertarsuup nunataata sineriaaniilluni Vaigatsip 90 kilometerit missaani isorartussuseqartup 15-20 kilometerillu akornanni silissuseqartup ilaani inissisimalluni ukiullu 50-it missiliorlugit Amaarutisarsiorfiuvoq. Nunarput ikummatissatigut imminut pilersortunngortinniarlugu Naalagaaffik Danmarki 1924-mi aalajangerpoq Qullissat Amaarutisarsiorfinngortinneqassasoq. Qullissallu Amaarutissaqarluarmat illoqarfiliarineqarpoq. Amaarutisarsiorfiuneranilu inuppassuit najugarilerpaat. 1966-imilu inuit amerlanerpaagamik 1400 Qullissani najugaqarsimapput. Sorsunnersuilli aappaata qaangiutereernerani, tassa 1940-kkut naajartorneranni, takuneqarsinnaalerpoq Amaarutisarsiorfik imminut akilersinnaanngitsoq. 1968-imilu Folketingip aamma nunatsinni landsrådip aalajangerpaat Amaarutisarsiorfik 1972-imi matuneqassasoq. Tamatumalu malitsigisaanik KGH, tassa Kongelige Grønlandske Handelip pisiniarfii suliffeqarfiillu pisortat ingerlataat, soorlu atuarfik, politiit, napparsimaveqarfik, telegrafstationeqarfik allallu matuneqassasut. Maria Louise Høegh Svendsen Qullissat matuneqarnissaat 1968-imi aalajangiunneqarmat Danmarkimi atuarpoq. Tassa taamani inuusuttuaraavugut 1968-imi, tusarparput Qullissanngut matussapput. Tassalu uppernarpiarani aamma inuusuttuaraangatta soqutigivallaanngilarput qanoq aamma matussappat. Taama uanga eqqarsarnikuuvunga. Imatut itinerusumik eqqarsaatiginngilat. Tassami meeraavugut taamani 14, 15 missaani ukioqarpugut. Taava eqqarsaannarpugut qanoq taama ila matussappat. Uppernanngilaq. Maria Louise suli Danmarkimi atuartilluni nunatsinni ilinniarfissarsigami 1969-imi Qullissanukarpoq ilinniartunngoriartorluni. Atuarpunga 68, 69, taava 69-imi Qullissanut angerlarama, tassani iluatsitsillunga ilinniarfissaat Kemnereqarfik piareeqqavoq. Taava ukioq ataaseq tassani ukiivugut Qullissani, ukiivunga. Taava atuariartorsinnarlunga 70, 71 uterpunga. Juuni 6-ini tikillunga. Taava tassa malunnarsivoq Qullissat inuerussimasorujussuit. Tikiffigalugit immaqa alianarluni ila. Taava tassa angajoqqaakka aperivakka tamatuma kingorna sumut nuunniarpugut. Naamik nammineq eqqarsaatiginngilagut sumut nuunnissartik. Qullissat matuneqassasoq aalajangiunneqareermat Maria Louisep maluginiagaatut 1971-imi malunnarsereersimavoq Qullissat inuisa nunartik qimagalereersimagaat. Maria Louise ilaquttanilu sumut nuussanersut angajoqqaavisa suli aalajangiutinngikkaat, angajoqqaavi ajunaarsimapput. Imaatigut ajunaarput. Taava tassa meeraannanngorpugut, taama oqartariaqarpugut. Tassa naunartorujussuanngorpoq qanoq iliussanersugut. Pissutigalugu aalajangersarneqarnikuunngimmat sumut nuunniarnersugut. Misigissuseq sakkortuvoq, sakkortoorsuuvoq. Maria Luise qatanngutinilu angajoqqaaveruteqqammerlutik sumut nuussanerlutik suli aalajangersimanngillat. Taava qujanartumik kisianni kommunalbestyrelsimi Sisimiuninngaanniit tikeraartoqarpugut. Tikeraartoqaratta innersuunneqarpunga, innersuunneqarsimavugut pulaarneqassasugut. Taavalu uanga qatanngutikka arsariarsimasut illoqarfimmiinngitsut kisimiillunga aperivakka Sisimiuni kinneqarfimmi ilinniartuunera nangissinnaanersoq qatanngutikkalu aamma ilinniarfimminni, soorlu KGH-mi, nangissinnaaneraat. Tassa misissueriarlutik akuersimmata 1971-imi 24. august aallarpugut Qullissaniit Sisimiunut. Nateqanngitsutut inissisimanarpoq. Toqqammavissaqannginnatta illoqarfillu qimallugu nalullugulu ornitarput. Angajoqqaanillu tulaavissaqarata qatanngutigiinnaalluta immitsinnut. Inooriaasissarput ujarniarlugu tassa nutaamik illoqarfittaarpugut. Qullissarmiut nunatsinni illoqarfinnut assigiinngitsunut agguataarlutik nuerartitermata Maria Luise qatanngutinilu tamangajammik 1971-imi Sisimiunut nuupput. Angajullersarput taamani 23 ukioqarpoq. Nukarlersarput 15. Taavalu uanga nukarliup tulliullunga. 17-illu ukioqarlunga. Aneqarpunga tallimat. Arnat marluuvugut, tassa nukarliit marluk. Taavalu sinneri angutit. Taamanikkut misigissutsit annernartut angajoqqaat ajunaarnerata kingorna pisortanit allanilluunniit ikiorserneqanngilagut. Taavalu taakku uteqqiattutut issimapput, tarnikkut suliarineqarsimannginneq immaqa pissutaalluni. Pisortanit ikiorneqannginneq tarnikkullu anniaatit sakkortoreeraluartut qatanngutigiit Qullissaniit Sisimiunut nuuttussanngoramik nukarlersartik Qullissanut qimattariaqarsimavaat. Oqartariaqarpunga naalagaaffik eqqunngitsuliorfiginerpaavaa uagut qatanngutigiinni nukarlersarput. Taamani Qullissaninngaanniit qimakkatsigu aallaleratta. Pissutigalugooq billetsimik tunineqareernikuummat Qullissaninngaanniit Danmarkiliassasoq taannalu atunngippagu taava atorunnaarsinneqassasoq. Taamaammat nammineq siunissani pillugu allatulluarnartumik Qullissanut qimataavoq. Eqqaamanngilara kiap paarinera 15-innarnik ukioqarpoq. Qatanngutaat tamarmik aallarput. Kisianni ullumikkut soraarninngornikuuvoq ilinniartitsisutut ukiut 40 sulereerluni. Taamanikkut Qullissat matuneqarnerat tupinnanngitsumik nuanniigineqarsimaqaaq kamaatigineqarlunilu. Nunaqqatigiit ilaqutariippassuillumi avissaartitermata nunartik, asasartik, ungagisartillu qimattussanngoramikku qimakkusunngikkaluarlugu. Soorlu aanaga utoqqaq uinilu, tassami aatakassagaq, aanakassagalu nuunnialeramik. Aanaga aniumanani allatulluarnartumik akiarlugu illuaninngaanniit annissimavaat aniumanngitsoq. Ila tamakku eqqarsaatigalugit kamannartorpassuaqarpoq. Kisianni annerusumik qanoq iliorsinnaaffiginngisatsinnik. Naalagaaffik taama iliorsimagami taamani pissusissamisuunngilaq. Uagut angajoqqaat ikinnguttai maanga nuussimasut ikinngutigilerpagut. Taakkualu malunnartumik uagutsinnimmi inersimasuunerugamik. Atugaat sakkortunerupput, taakkulu kamannerupput, uagut inuusuttuninngaanniit immaqa. Malunnarnerupput taakkua kamaat saqquminerusut. Ilami inissiarsuarni nuutsitaapput illutik qimaannarlugit ilaat nuunnikut akissaajaateqanngitsut illuminnut. Taava aallaqqaataaninngaanniit taamatut akiligassarpassuarnik malersorneqarlutik. Inuulerneranni aamma piitsunnguallaataasimassaqaaq taakkununnga. Nukarlersartik piffissap ilaani sumiiffinni assigiinngitsuni sulilluni najugaqartarsimagaluartoq qatanngutigiit Sisimiuniileramik imminnut qanillutik tapersersoqatigiillutillu Sisimiuni inuunertik ingerlassimavaat. Oqimaatsorsuarmik atuaqaraluarluta qatanngutigiit immitsinnut ataqatigiilluarnitsigut ingerlalluarsimasutut uagut oqartariaqarpugut. Nakkaannarusutannginnatta. Tuppallersaatigisarpagut oqaatsit tunniussimasaat anaanatta nuannaartuusup ataatatta sukangariallaqqissup kisanilu oqaassutai. Taakkuusarnerupput immaqa akussutitut tigusartakkagut. Nuna sungiusimasaq, nunaqqatit sungiusimasat, illoqarfillu sungiusimasaq qimallugit illoqarfimmi allami najugaqalerneq Maria Louisamut qatanngutaanullu allarpassuarnullumi Qullissani najugaqarsimasunut Qullissat soorunami maqaasinartarsimavoq. Sakkortoorsuarmik angerlarsertarsimavunga, ilaa manna nuna Sisimiut illoqarfitsinni naleqqiullugu pinninnginnami, alianaannginnami Qullissat alianaattarnerat. Kinaaffa illoqarfik pinnersuusoq aamma. Angerlarserneruna avaanngunarpoq. Suli avaanngunarneruvoq angerlarserfik tikeqqissinnaanagu. Taavalu taamatut eqqarsaleraangama imminut oqarfigisarpunga, tamakkua uteqqissinnaanngitsut eqqarsaatigivallaarnagit siunissaq eqqarsaatiginerusariaqarpat. Tassa imminut taama oqarfigisarnikuuvunga. Angerlarsernikoorujussuuvugut kisiannilu aamma ippigiatoqaluta angajoqqaatsinnik saaffigisassaqannginnatta. Kisianni qatanngutigiit immitsinnut atanitsigut immaqa tamakkua amerlasuutigut qaangeqatigiissimavugut. Qullissat 1972-imili matuneqareeraluartoq kingorna pingaartumik Qullissarmiunit sivikitsumik sivisunerulaamilluunniit najoriartorlugu aasakkut orninneqartuartarpoq katersuuffigineqartarlunilumi. Maria Louisallu ukiut ilaanni tikeqqissimavaa. Marloriarlugu tikillatsiarnikuuara kisianni ataatsimoortoqanngitsoq kisitta. Ukioq 1988 ilaquttakkalu, panikka marluk uigisimasara Steffi, ilagalugit Qullissaniippugut. Assorujorujussuaq nuannersumik misigisaqarpunga. Kisianni tikilernera artornaqaaq. Imatut annerusumik tikeqqinnikuunngilara soorlu Qullissat alianarigiga tikeqqissallugu illui tamarmik assinngaarsimasutut isikkullit asoorsimaqisut. Taannaannginnami angerlarserfigisartagara siornatigut. Taamaammat annerusumik Qullissanut attuumassutaaruppunga. Kisianni aallareernerma kingorna Qullissaniissinnarlunga ingerlaqqikkatta toqqisseqaanga. Paasivara suna nuna nunagissallugu. tassa Sisimiut. Taamaammat Sisimiut ungagisorsuuvoq ukiut 50-it ataavartumik najorakku. Qullissat matuneranniit ukiorpassuit qaangiutereerput, naalagaaffiulli aamaarutissarsiorfimmik matusinera inuinillu noriartitsinera Qullissarmiut amerlasuut akueriuminaatsissimaqaat. Matusisimaneq pissusissamisoortutut oqaatigisinnaanngilara uanga nammineq akuerisinnaanngilara ila. Kisianni taamatut inissiisimaneranni eqqarsaatigisimasaat paasilluarsinnaavara sooq ila. Kisiannili uagut tamatta immaqa aamma allatut inooriaaseqarsimassagaluarpugut Qullissaniiginnarsimasuugutta. Inunnut tamanut Qullissani nuutsitaasimasunut misigissutsikkut tamatsinnut artorsartitsivoq. Taanna kialluunniit isertorsinnaanngilaa. Meeraagutta inuusuttuugutta utoqqaagutta, utoqqarsuuguttaluunniit. Taanna saneqqunneqarsinnaanngilaq. Kisianni suna tamarmi tassa allanngorpoq. Uangalu annertunerusumik imatut aamma inuusuttuaraagama eqqarsaatigisimanngilaq kisianni tassa angerlarserfigisarnera taanna kipiluttunertutut oqaatigissavara. Taamani. Naalagaaffiup Qullissanik matusinera pissusissamisuunngitsutut akuerineqarsinnaanngitsutullu aamma allanik amerlasuunit isumaqarfigineqartarsimavoq. Kingornatigulli Vaikatsimi pisimasoq annertooq pimmat Maria Louise eqqarsariaallanngitsoorsimanngilaq. Tassaarsuaqarneq pimmat. Immaqa isumatusaarsimavoq. Aamaarutissarsiorfik imminut akilersinnaanngitsutut isumaqarfigalugu naalagaaffiup matusimammagu immaqa isumatusaarnertut taaneqarsinnaavoq. Matuneraniit ukiut 28 missaanni qaangiuttut, tassa ukioq 2000-imi ukiulereerluni novembariugaa Qullissat avannaatungaaniittoq paatuut nunataat nakkaavoq tassaarsuaqartitsillunilu. Tassa imaani malissuarujussuarnik pilersitsilluni Qullissallu ilarujussuat qarsutsivigineqarluni. Tassa tusaqqaarakku taamaasoqarsimasoq Qullissani. Innarama sinneq ajulerpunga. Takorloorlugu taassuma malissuarsuup. Suna, suna, suna tamaat tigusimassagaa ila. Novembarimilu pisuummat taava taarsisalereerpoq kaperlalluni. Immaqa kaperlalerluniluunniit. Inuit amerlasuut sissap qanittuani najugaqarput. Uagullu illorput tikingajaavillugu. Taassuma malissuup aqqusaarsimasai illut tamarmik peqanngillat. Innaallagiaq qamissimassagaluarpoq. Ilviarki sissamiittoq tamarmik suliffeqarfiit. KGH-iusimasoq taamani taavalu GT-oqarfik. Tamaavisa tamaasa amusimavai ila. Allaammi napparsimavit qattunersamiippoq. Ungasilaarluni sissami. Tappikani iluliarsuarnut allaat. Tappikani takuneqarsimapput. Takorloorlugu amiilaarnartorujussuuvoq. Taava tamatuma nalaani tassa sisamat eqqaani pisimammat takorloorpara inupparparparpassuit sulisut eqqugaasimassagaluarput. Annertoorsuarmik. Taamanikkut soorlu miatagooq 1400-ni inoqarpoq ilaa taamani. Taava immaqa inui 1000 missaat tungaanut ajornarsimassagaluarput. Tassa taama ilanngaatigivoq tassaarsuaq. Suu. Massakkut eqqarsaatigigaakku taavalu taamanikkut tassaarsuaqartoq Qullissat illoqarfianni pisoq annertoorujussuaq asoorteriffigineqarsimaqisorlu illut sissaminiittut tamaasa ila amullugit. Ilumullimi Qullissat inuerussarneqarsimanngikkaluarpoq suli illoqarfiulluni. Taamanikkut taassuma pisorsuup ajunaarnersuarmik annertuumik pisoqarfiusimassagaluartoq. Qullissat inuerussimanerata tamanna atuutitinngitsoorpaa. Qullissat aamaarutissarsiorfittut atuukkallarami nunatsinni sulisartoqarnermut sunniuteqarsimaqaaq. Maria Louisallu qularinngilaa sulisartorpassuit kinguaavinut tamanna sunniuteqarsimasoq aamma namminerminut qatanngutiminullu. Maria Louisa 2022-mi ukiut 53 sinnerlugit pisortani sulereersimavoq, immiunneqaramilu suli soraarninngorsimanngilaq. Malunnartumik sulisartoqarfimminngaanniit nuussimasut. Qullissarmiut amerlasuut suliffimmini paarsilluartuupput. Aamma uanga ilanngullunga. Tassa imaappoq uagut nammineq Qullissaninngaanniit qaatuussimasagut, sungiussimasagut sulisartuuneq. Taanna isumaqarpunga Qullissarmiunut aamma annertuumik tunissisimasoq. Qatanngutigiit marluk peerunnikuupput, kisianni sinneri taakkua suli ataqatigeeqaagut aammalu tamatta Sisimiunut inuiaqatigiinnut tunniussimalluarluta, sulilluarsimalluta nukarlersarput. Taanna amerlanertigut ilinniartitsisutut illoqarfiit arlallit tikissimavai. Taavalu uanga aamma suliffinni tunngatillugu tassa akiliisitsiniartartut sulisugama illoqarfiit nunatsinni tamarluinnaasa tikinnikuuakka. Maanna tassa qatanngutigut tamakkilerpugut suliunnaarnissatsinnut pensionerluta. Oqimaatsorsuarmik atuaqaraluarluta qatanngutigiit immitsinnut ataqatigiilluarnitsigut ingerlalluarsimasutut uagut oqartariaqarpugut. Nunarput suliffigalugu angalasarsimaqigami nuannersorpassuarnillu takusaqartaraluarluni Sisimiut ungagilersimavaa. Tappiffigisarakku aamma nuannarinersaavara manna Sisimiut illoqarfik alianaatsorsuusoq illoqarfinnut allanut tikittaraluarlunga isumaqarpunga toqqaalluarsimalluta Sisimiunut maanga nuussimavaat. Ullumikkut ukiut 50 najoreerlugu peqqissiminanngilaq Sisimiunut nuussimanerput.